Alright, hello, na dam uh hiam? Bible Zoomers pan hong muak ung ei. Ina tuni Kawsimi neih det Bible study, Pasian in a khat vei kimukhawmsak kik ahih manin ah Pasian tungah lungdam ko masa ung maw. A nihna, tuni hun hong piakhia i siapa tung mahmah zong lungdam a ngei, amau lam zingsang hi na, zingsang a lawl kul te ta ding ahih manin ah. Amah bel a lawl ngiat ci ni la, u sem dan hi lo maw. Ina, hong lawl ahih manin zong lungdam, tua hi ciang thumna, hong kihel mimal kim khat ciat tung zong lungdam a ngei. Ina, i kipat nading ina, U Muan Lian ina kipat nading thu ngetsak. Thu ngen ni mah leh. Lungdam ung Topa, nangman kalsim, nangma thuthu, nangma kammalte kikumkhawm in ah, ka neihna uh tukal nangman thupha hong pia in ah, tuni a kipan ding hi ta ung Topa, nangman hong makai ding siapa zong nangman thupha hong piaksak inla, nangma in hong phal tantan Topa, kihong ngiat in ah, kidawh ngiat in ah, lunggulh ngiat in ah ka om theih nang uh zong Topa hong kihel, hong lut mimal kim zong thupha hong piaksak in. Hih hun sung nangman ka zat ding uh nette a kipan, computer ahi zong phone te a kipan thupha nong piaksak a, a patna laizang a tawp dong thupha hong pia nong ompih ding uh in Jesu min suangin ah thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei, U Muan Lian. Tuni Lai Siangtho mun pen Mate a lian 16, a neu 21 pan 28. Mete, tua dong hi na Lai Siangtho i neih leh Lai Siangtho lemteng ni inla, ciamteh ni inla, den ciang i thangahnate a gen kik ding leh i dot beh nop om leh tua hun ding den ciang hong lai ding hi manin ah, tua ding ah zong mimal kim kiging ciat ni cih ngen nuam ing ei. Ina tun Sia Kap Thang in ah amah i deihtan hun hong la to suak hen uh maw. Sia Kap Thang, nang i deihtan tan hi ei. Le zingpha, sunpha, nitakpha, kuamah peuh a masa in ah, hunpha hong pia kik i biak Pasian tungah lungdam thu ka puak masa. Tua banah Bible Zoomers zong kum 2020 ahi in ka thei a, kipat maw. Kipat pan a tuni dong Pasian hong kalsuanpih in ah, hih ciang tunpih lungdam thu i puak a. In kei zong bultung lai bangin hong active zo lo ahi zongin ah, hong mangngilh lo in ah nong phawk tantan uh a, sang in ah tampi vei nong khasawn khawng bang zong gengen in ah, vai hong tam luat ciang lungsim hi bialbual tawh Bible study hih pen ken nuamsa lo maw. Kei lam pan kuate hiam kisungsiat zaw, guilty feeling. Mihing hihna tawh bel kicing ci om ngei kente hi zongin ah, justifying the text pen hong om loh luat ciangin ah, kei mahmah zong kisungsiat ka hih ciangin discipleship zong hi pah in ah, hihte pen nungzui bawlna, Pasian thu i pulakna zong hi pah in ah, Pasian thu pen a man lo deuh, ahih kei leh ei deihna pen ultungsak zawk khak a, ei ngaihsutna pen gen zawk khak a, makaih khak pen ut lo ka hih manin ah, a Lai Siangtho mahmah in a gente telkheh mah in ah tua hih leng tua pen manpha sa ka hih manin maw. Kei lam pan khicin loh khak ding khong ka lauh manin ah ka na nial zel a. In tutung zong gen kik ciangin ah, hun nei zaw deuh in om ka hih manin ah, ka na sang a ci ni in ah. Now, tuni text ding pen common mahmah in ah, Lai Siangtho sung khat peuhpeuh pen a common mahmah, mi tangpi in ah, Christian a kici khat peuhpeuh in ci pak ni, Sunday school khong i neu tung pan kikai ahih manin ah, i zak mun mahmah ahih manin, khat veivei pen, bang a le, a thuk zaw deuh a i paipih dek ciangin ah, a haksa maw. Kha Siangtho ompihna, Kha Siangtho pawlna, Kha Siangtho lamlahna lo in ah haksa ahih manin ah, tu zingsang in ah zong tua Kha Siangtho lamlahna mah i lunggulh ngaungau hi cih pulak hi. In i Lai Siangtho mun ding pen Matthai a lian 16, a neu 21 panin ah 28 hi in ah, ken khat vei hong sim suak ning in maw. Tua ciangin ah, mun li in ah kong khen suk a, a subtopic dan a thuluan zia khat nuamsa zaw ka hih manin maw, tua dan a kong khen suk a, tua dan in ah sut khawm suk ding hiang ci hong pulak masa ing. Hi a Lai Siangtho a thulu kigen pen Jesu in a sih ding genkhol kici in ah, ahi zongin ah tu zingsang in ken Jesu genkholh thu le nungzuihna ci-in ah thulu kong koih sawn a, Tua zong den ciang en khawm ni maw. 21 ah, tua hun a kipanin Jesu a nungzuite kiangah, Jesu in a nungzuite kiangah, Jerusalem khua ah ka pai ding a, upate, siampi liante le thukham hilh siate tung panin gimna tampi ka thuak ding hi. Lai Siangtho khenkhat le version khenkhat ah bel hiah thukham hilh siate ci hang, lai siamte, lai theite hong ci se in ah. Tua zong ngaihsut huai hi maw, tu contemporary world a dingin ah. Kei hong kithat ding a, a ni thum ni-in hong kihing kiksak ding hi, ci-in teltakin gen a kipan hi. Tua ciangin Peter in Jesu paikhiatpih a, Topa aw, hih bangin Pasian in piangsak kei hen, nang tungah hih bangin, hih bang piang thei ngei peuhmah lo ding hi, ci-in a taibawl hi. Ahi zongin Jesu kihei-in Peter kiangah, Satan aw, ka kiang panin taikhia in. Hih na ngaihsutnate Pasian ngaihsutna hi loin mihingte ngaihsutna ahih manin ka lam a hong khaktan ding a suak hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, mi khatpeuh ka nungzui a suah nop leh ama deihna bangin gamta nawn loin a singlamteh kisuanin hong zui ding hi. Hih a leitung nuntakna a hu nuamte in a nuntakna bulpi nangawn tawh suplawh ding a, keima hangin hih a leitung nuntakna a suplawhte in a nuntakna bulpi hu zo ding hi. Mi khatpeuh in hih leitung khempeuh a ngah hangin a nuntakna bulpi suplawh leh bang phattuamna om ahi hiam? A nuntakna bang tawh lei kik thei nawn ding ahi hiam? A Pa minthanna le a vantung mite tawh mihing Tapa hong pai kik ding a, mi khempeuh amau gamtatna ciat tawh kizui-in a thuk ding hi. Hih lai-a a om mi pawlkhatte a sih ma-in mihing Tapa kumpi in hong pai ding ahih lamtak phawk khial kei un, a ci hi. Hih i Lai Siangtho simna mun pen Peter le, a tangpi in ah Peter le Jesu kihona le Jesu in a nungzuite, nungzui ahih nuam taktak uh leh cih a taklatna maw, a pulak kikkikna, a hilh kikkikna hi in ah. Hih mun pen hih hun a kipan a cih ciangin ah, Matthai a lian 4 a neu 17 ah, Jesu in ah vantung ki-ukna thu, vantung ki-ukna, vantung gam hong naina maw, salvation is at hand cih hong pulakna, tua kammal mah hong zang kik in ah, tuhun a kipanin Jesu in a nungzuite kiangah ci in ah, tua tuhun a kipan a cih pen, hih a phrase pen Jesu in bang hiam a poimawh, a nungzuite theih ding a poimawh. Tua ciangin ah transition, kikhelna thu khat om om in ah, a thu dang khat tawh hong kipat ding ciangin ah a zat tangpi khat ahi cih i pulak masa hi. Jerusalem khua ah ka pai ding hi ci hi. In hih Jerusalem khua pen kamsangte in ah a genkholhsa le Pasian geelna mun maw ahih manin ah, bang hangin khuadang a pai lo, Jerusalem sese a pai ding hiam i cih ciang, Jerusalem pen kamsangte genkholhsa le Pasian geelna mah bangin ah Jesu a kibawlsiat nading mun khua maw ahih man hi. In ka pai ding ci in ah, that he must, English ah that he must ci in ah, a Greek word in ah dei, DEI, dei ci hong kizang in ah maw. Hih in a gen nop pen ah, ka va pai ding hi cih ziau lo, ka pai ding kisam hi, it is necessary cih a gen nopna. Ka pai ding kisam hi a cih ciangin ah, tua lamah sapna khat om khin cihna hi pah maw. Tu in ah, zi ah pai ding bang hi leng ah, bazar maw, India lam in ah bazar ka ci uh a. Bazar a pai ding bang hi leh, tua takah i pai ding a kisapna thu khat na om kul e. Tua mah bangin ah, hih tengah Jesu in ah Jerusalem ah ka pai ding hi a cih ciangin ah, a mawk gen ahih kei leh ama ut thu, tulai dan le tourist dan a mun a Jerusalem khua limlim muh nop dan a, kei bang dam sungin ah Israel kipai hen a Jerusalem khawng, Bethlehem khawng kimu leh, i mittang mahmah tawh cih khong, Jesu han khong kimu leh cih khong, Galilee tuili khong a live in a ki experience leh cih ki ut mahmah maw, kilunggulh mah. Ahi hang Jesu in Jerusalem ah ka pai ding ci-in tua dan motive a na gen hi lo in ah, Pasian gelna sa khat om, tua tengah ama thuakna kipan ding ahihna thei ahih manin ah tua a kisapna, it is necessary ci-in ah a genna ahi hi. Hih tengah Jesu tua bangah hong pau ciang Jesu in pen leitungah hong paina pen a hang teltakin ah thei cihna hong hi pah maw. In hih pen they pen leitung kammal ci zen ding hiam in ah, tua sangin ah a thuk zaw khat pen bang hiam i cih leh, it speaks a divine necessity of God's will. Pasian deihna, tunglam pan a gelna om pen tua fulfill nading a a kisapna pulak hi ci maw. Tua ciangin ah a banah, upate, siampi liante le thukham hilh siate tung panin gimna tampi ka thuak ding hi ci. Hih tengah upate, siampi liante le thukham hilh siate i cih kuate hiam i cih ciangin ah, ahih kei leh laisiamte dan a i cih bangin ah, hih teng thum a kigawm ciangin ah Sanhedrin kici maw. Sanhedrin i cih ciangin ah Supreme Court of Jews te, tua a component i ci diam ah, tua group thum teng a kipawl ciangin ah Sanhedrin kici maw. Tua manin ah Sanhedrin a kicih ciangin ah, hih group thum teng genna hi pah. Khatna upate, tua ciang siampi liante le thukham hilh siate a lomin ah a kigen uh ciangin ah Sanhedrin kammal kizang maw. In ah Sanhedrin pen i neu panin ah Topa Jesu tangthu, hih singlamteh lampi khong, Good Friday khong ciangin a kizang un mahmah kammal hi in ah. In Sanhedrin i zak nak leh pen i lungsim ah hong om pen, hihte in ah thusia khat hong puak ding hi vang, a thu lauhuai maw, thu lamdang khat hong piang ding hi vang cih ngaihsutna khong om thei maw. In ah hih pen Jesu nuntakna a ministry, Jesus ministry a na en le uh cin pen Sanhedrin te pen Jesu galte na hi kinken, Jesu a langpangte na hi kinken maw. Tua thei leng cih i ka deih hi. In a miginal hih tengah, siampi liante, upate le thukham hilh siate in Jesu, amaute tung pan Jesu in gimna thuak ding cih ciang, hih gimna, Jesu thuak ding gimna pen mi nautang, mi zawng, mi gentheite langpanna, mi gentheite bawlsiatna ding na hi zaw lo in ah, a pil tingteng, a kimuang mahmah teng, Mangkam kong pang leng best of the best maw, best of the best teng in ah Jesu pen na langpang, amaute in ah Jesu na bawlsiatna ding thu hong bawl un hi mawk hi. In ah hih tengah tua banga Supreme Court of Jews ahih laitak un ah amau pen legal takin ah, leitung vai takin ah, leitung dan in ah ci ni, pen sihdan piak theih nading thu nei lo ahi zongin ah Jesu tungah maw, ahi zongin ah amau pen, Jew mite, mipite, a nation, a gam mite tawsawn in ah kiphinsak, a kiphin theihna nu a tawsawn, a sia lam a fuih maw. In ah tua pan a, tua hong pai ciang a, Jesu tangthu na i ngaihsut ciang a, a sihna nangawn pen ah hihte pen direct a ki-involve lo napi indirect tak a maw. In Rome te khut sung, Rome galkapte khut sung hong si ve Jesu pen maw. Hihte khut sung hong si lo. Amau pen, kuate hiam cih i pu i pate na gen pen maw. Mi khut a gul man cih dan a Sanhedrin ten pen role hong play. Amau pen pil lel uh ciang maw. Tua dan hi. In ah, Jesu in ah gimna tampi ka thuak ding hi hong ci maw. Gimna tampi ka thuak ding hong ci ciang ah Isaiah lian 53, a neu 4 pan 6. Tua ciang ah Late 22:29, tua sungah suffering servant na kici, a kigenna tawh kizui in ah kamsangte genkholhna, Jesu thuak ding a genkholhna pen hong tangtunna maw. Hih banga genna hang pen Jesu a kibawlsiat ciangin ah lamdang a sak khak lohna ding un ah a deih ahi hi. Jesu in a nungzuite kiang hih banga a thuak nadingte hong genkholhna pen, tua banga deihna hi. A nungzuite in lamdang sa in ah a om loh nading uh maw, hih tute hong pulak kikkik ahi hi. Hong paina hang, tua ciangin ah a purpose, hong paina hang pen, a tangtun nading, a picin nadingin ah, a kibawlsia ahi cih a theih nading un ah a nungzuite kiangah hong telgen semsem ahi cih i pulak hi. Tua ciangin ah kei hong kithat ding cih tawh hong zom in ah ni thum ni-in hong kihing kiksak ding hi ci-in teltakin a gen a kipan hi. Kipan hi hong ci maw. Kipan hi cih ciang aman a gen ngei lo cihna zong hi pah maw. Jesu in ah a sih ding vai pen a gen kipatna tuni-a i thusinna mun pan hi. In ah, hih tengah Jesu kammal kei hong kithat ding a ci in ah, hih pen sawltak Paul, no, no, sawltak Paul ci kha ing ei, Peter in ah nungkal ah i thusinna ah Jesu pen Messiah, you are the Messiah, nang pen Messiah na hi, gumpa, honpa na hi, ci-a, bang le, proclamation a pulak maw, amah kam tawh a pulak, tua ciang amah upna mahmah a pulak hi napi in ah, hih tengah, tua Messiah pen si ding cih pen amau adingin lamdang, thu lamdangpi khat hong hi ve. Pasian si thei mawk ding maw cih maw. A honpa ding penpen, midangte a hon ding pen hong si mawk le kuan amaute hon ding cih maw. Thu lamdang, amau ngaihsutna lo lamtakah thu hong kihei, thu hong kibel hei tawh kibang hi. In, kithat ding a cih ciangin ah kihing kiksak ding a cih pen, hih tengah kithat ding kammal le kihing kiksak ding, be killed and be raised, a Mangkam ah a cih pen, a word pen bang a, a Greek word a i sui toh ciangin ah passive voice maw. Active voice hi lo in ah passive voice. Hih ka gen nopna in bang hiam cih leh, Jesu pen amah le amah kithat tom ding, suicide maw, ding hi lo in ah, i telsiam maw, amah a that ding om cihna hi. Tua bangmah in ah a sih zenzen hang, be raised, be alive again, ahih kei leh be raised cih pen, thokiksak ding a cih pen, Jesu pen a sih hang ama tha tawh hong thokik ding hi lo in ah, Pasian tha tawh maw, Pasian in ah hong thokiksak ding ahih man, tua tengah Jesu in ah nungzuite kiangah deih pen, kei le kei kithat ding ka hi kei a maw, hong kithat ding hi. Ahi zongin ah tua ciangah khawl lo in ah, kei pen ka lungmuan theihna, ka khamuan theihna, haksa ka tuah ding, ka thuak ding teng, langpanna, bawlsiatna ka thuak ding teng, ka thuak theihna pen bang hiam i cih leh, tua tengah rest in peace, lungmuang takah ka tawldam theihna pen kei thahatna hi lo in ah, kei hong thokiksak ding Pasian om hi, a cihna maw. Pasian hong thokiksak ding hi, kei le kei kitho tawmsak hi lo hing cih, tua Pasian ah a kingakna, Pasian ah a vangliatna a omna, a thupitna a omna hong pulak in ah, tua pen nungzuite mah in ah zong tel le uh maw, a deihna in ah hih bang hong pulak hi. In ah, tu zingsang ah i gen, thulu ah kong koih Jesu genkholh thu i cih ah tua teng thum hong gen suk ahi ve maw. Jerusalem ah a pai nading thu, tua ciangin ah, mipil misiam tata in ah hong bawlsiat nading thu le sihna dong a thuak ding thu, hih thu teng thum pen Jesu in hong genkholh ahi ve. In tua ciangin ah hih teng thum thu pen a dahhuai mahmah ahih laitak ah, a lungdamhuai mahmah thu tawh ka thokik ding hi, ni thum kik, ni thum ni khit ciangin ah hong kithosak ding hi cih tua lungdamna pen musiam le uh cih a deihna maw. A dahna teng bek ah khawl lo in ah tua a lungdamna zong, a minthanna, glorification ah zong a minthang khawm le uh cih a deihna nungzuite, foretold maw, foretold ahih kei leh foretell, a hilh masak, a hilhciat masakna ahi cih i pulak hi. Tua ciangin ah tua bang thu hong om hi in ah, tua bang thu hong om ciangin ah a nihna, thukhenpi nihna paisuk leng ah Peter in ah Jesu rebuke, Mangkam in ah rebuke kici in ah, ei kam ah bel taibawl. A taibawl bek zong in ah, a tai zong hi pah mai in ah, direct in ah siangtakin gen leng maw. A Lai Siangtho en leng, a neu 22 ah, tua ciangin Peter in Jesu paikhiatpih a, a thugen a kammal teng om in ah, tua ciangin a taibawl hi ci maw. Hih tengah mi khat in mi khat i tai theih nading a pen bang hiam om i cih leh, a tungah bang a le thuneihna neih ut maw, tua lungsim khat hong om pah e. Tua bangmah in ah, dan a ka gen, Peter in ah, nungkal a i thusinna, Sia Mang Khum hong sinpihna, Jesu pen acknowledge, kumpi ahihna, Messiah honpa ahihna, a pahtawi laitakin ah hih tengah nang pen ka Topa na hi, ka master na hi a cih laitakin ah Peter pen tua master dinmun ah hong kikoih maw, hong kahto in ah Jesu a master zaw pen hong tai ahi ve, hong rebuke ahi ve maw. In ah, hih tengah tai kammal pen rebuke Mangkam in ahi a, Greek ah ahih leh epithumeo kici in ah, Matthai a lian 8 a neu 26, tua ciangin ah Matthai a lian 17 a neu 18, maikal lamah i sin ding cin in ah maw, tua tengah kimu thei in ah a kammal zat kibang ahi ve. In hih tengah a kammal pen rebuke cih pen Jesu in a zat ahi ve. In Jesu in a zat hi in ah Matthai lian 8 a neu 26na Jesu in ah huihpite a daih nadingin ah Jesus rebuke the wind, ahih kei leh the storm ci in ah kigelh maw. In tua ciangin ah, Matthai 17:28na leuleu ah naupang no sung khat ah dawi a lut pen Jesus rebuke the demon maw. Dawi mangpa a hawlkhiatna a nialna a zat kammal. Tua tawh kibang in ah tua kammal mah pen Peter in hong zang ahi ve. Tua ahih ciangin Peter in ah Jesu deihna, ahih kei leh Jesu pen kumpi ahihna panin nial, ahih kei leh, Pasian geelna om pen tua thu paito ding pen Peter in ah hong nial cihna in ah zong kibang hi maw. Ahi zongin ah hih tengah Peter khat, Peter in Jesu a nial ma in ah paikhiatpih a ci maw. Paikhiatpih ci ciangin mi nih bek om ta ding cihna hi ve. Amau tegel bek om maw. In ah tua a paikhiatpih ciang he take the leads maw. He call out Jesus. Aman Jesu pen samkhia mipi pan ah. I telsiamna tua scenario pen maw, drama bang hi leh a pai ding dan mitkha bawl thei. In ah tua a cih laitakin ah, hiah Matthew a lian 16 a neu 16 ah Peter in Jesu pen Topa Khrist Messiah nungkah i sinna ci napi in ah hih tengah aman hong maidawk, hong thuzawh sawm ci dih a, khat ah om ahi ve. Ahi zongin ah Peter pen mawhsak pah ni, ahih kei leh mawhsak pah ding hi pah sam lo hi. Bang hiam i cih leh, singlamteh thu pen thawhkikna a tel lopi in ah singlamteh thu pen tel ding haksa mahmah. Tua ahih man hih ciang dinmun ah pen nungzuite in ah zong Peter ahi zongin ah Jesu thawhkikna ding pen mu nai lo uh ahih ciangin maw, Jesu thawhkikna mu nai lo uh ahih ciangin a sih nading, hih bang a thuak nading pen tel hak a sak ding mah uh hi. In ah Peter pen a langkhat lamah amah pen Jesu tawh kinai mahmah khat ahih manin ah a it mahmah a master pa uh in ah hih bang a thuak ding pen ei hi leng zong e maw, tun, zum ah kisem tek ahi ve. I boss te hiam, i it mahmah i lawmte khat ahi bek zongin ah hih bang haksatna tuak ding ci leh pen khenkhat in ah lawmte thuak ding tang a thuak ngam ki-om ahi ve maw. Tua zah in ah Peter in zong Jesu it lua ahih man ah ama thuak ding pen deihsak lo in ah hong kham hi ci maw. Mihing lungsim, mihing muhna pan hi. In ah ahi zongin ah Peter in hih tengah muh loh pen a kiphumcip i ci ding a, Jesu in a reveal loh pen Pasian geelna omsa pen maw, tua ahih manin ah hih dan na nial kha hi, i ci nuam hi. In ah, a kammalte ahih leh, Topa aw, hih bangin Pasian in piangsak kei hen. Nang tungah hih bang piang thei ngei peuhmah lo ding hi, cih pen, hih pen, command tawh kibang sim e maw. Topa in hih pen nang tungah hong piangsak kei leh ci-in ah thumna request lam hi zaw lo in ah tua dan hong hi ahih manin ah, hih tengah, Jesu in ah Peter pen hong rebuke kik ahi ve. Hong nial kik maw. A neu 23na. Ahi zongin Jesu kihei in Peter kiangah, Satan aw, ka nungah om in. Maw. Hih na ngaihsutnate Pasian ngaihsutna hi loin mihingte ngaihsutna ahih manin ka lam a hong khaktan ding a suak hi, a ci hi. Hih tengah, a Satan aw, khenkhat in bel i gen ciangin ah, kei zong na hi ngei ing. Peter pen bang hangin ah Peter pen Jesu in Satan aw ci hiam cih pen ki-ultungsak nuam mahmah e maw. Ahi hang tu tungah ka theihkhiat khat leuleu pen a tua zom a a gen pen hi maw. Ka nungah om in ci hi ve Jesu in maw. Ka nungah om in. Jesu nungah a om densa maw, Jesu nungah zui Peter pen a mai-ah hong tai sawm mawk ahih ciang tua pen Jesu in a na rebuke kik maw. Inah hih tengah Jesu tawh Peter kiho nading ngaihsun a face to face a hong om ta uh hi maw, kimaituah ngiat a kihona. Inah Peter inah Jesu a na sapkhiat lai pen zong a langkhat a hoihna pen publicly ah mihonpi lakah na nial lo, na zahlaksak lo ci ni. Ahi zong private takinah, pilhuai takinah, maw, a thusiam takinah na hih hiuhiau se ve. Zehnang pai ciang na tua ci kha mai thei maw. I pilvan ding kisam. Ahi zonginah maban a kalsuan ni in, ka nungah om in, get behind me cih pen a Greek kam inah hupago kici inah, HUPAGO maw. Inah tua pen Topa Jesu in Matthai lian 4 a neu 10na ah zong na zang ahi ve. Hih munah a na zatna pen dawimangpa in Jesu a na ze-etna mun maw. Tua khit a tawpna lam ahi inah, tua tengah Jesu in dawimangpa a thupiakna kammal tawh kibang ahi ve. Tua kammal pen hih tengah Peter tungah zong hong zang kik ahi ve. Ahi zonginah a kammal hupago mah ahi in, ahi zong a difference tawm om, a kibat lohna maw. Jesu inah dawimangpa tungah a zat zia le Peter tungah a zat zia a kibat lohna tawmcik en pak leng. Dawimangpa tungah a zat ciangin Jesu in bang gen nuam hiam cih leh, move away, ahih kei leh depart, paikhia in, paimang in, hong nusia in, cih a deihna a Jesu in dawimangpa tungah a na command, thu a na piak ahi a. Ahi zongin Peter kiangah hong command pen leuleu ahih leh to move to his prior position, ahih kei leh former place maw. A omna lui-ah om kik ding. A omna lui pen bang hiam, Peter omna lui pen bang hiam cih leh Jesu nungzuihna, Jesu nungah om ahi ve. Ahi zongin ah hih tengah Jesu mai-ah hong om sawm ahih ciangin Jesu in ah, Peter aw, na omna lui-ah ka nung nong zuihna mah om kik in maw, tua ci-in ah a sawlna in ah a gen ahi hi. In ah Jesu in, Peter aw, ka nungzui na hi a, kei mai-ah om kei inla ka nungah om kik in, a cihna ahi hi maw. Hih nungzui position pen i telkhelh, ahih kei leh khat veivei i bang a le i phawk loh kal in ah Jesu sangin thuneih ki-ut zaw kha thei zel maw i nuntakna ah. Tua pen master, Jesu nungah i kikoih gige ding, Jesu sangah i minthang zawk loh ding cih bang. Hih tengah Peter bang pen zong tawm hong gen sau zek leng, Jesu tawh kithuahsa in, Jesu ministry a paisa i et leh na lamdang a bawlna, cina damsakna, dawivei a hawlkhiatna maw, public ah miracle tampi na bawl. Tua hi in ah Jesu tawh a kizui khat pen, Jesu zong tua lakah minthang mahmah ahih ciangin tua a kizui khat pen mite in zong thei ahi ve, phawk ahi ve. Tua pen he want to keep that space. Tua mah bangin ah Peter in a ngaihsutna pen, Topa Jesu ko tawh omkhawm lai inla hi lecin, nuntakna a nuam ciangah maw, mite in hong pahtawina, hong tawisanna mun, mite in hong phawkna mun ciangah Jesu nungzuihna tua ciangah bel nuamsa mahmah hi ve maw. In ah den ciang hih khit ciangah hong kipan ding pen Jesu nungzuihna hi in ah. Tua mah in ah kong gen nop lai khat in ah, hih tengah ka lamah hong khaktan ding a suak hi, a cih pen. Standing in front of Jesus, a cih pen out of position maw. In Peter ama dinmun lopi a va ding cihna zong hi in ah. In hih tua ciangin ah stumbling block, hih tengah kammal Mangkam in ah stumbling block ci in ah, tuk theihna suang ci in ah. In ah Jesu in ah ka pawlpi ka lam ding hi a cihna suangpi pen Peter ahi ve maw, nungkal lai sin. Ahi zongah tua suang mah pen hih tengah Jesu tuk nading hong hi thei hi cih pen Jesu in na mu kiukiau maw. Kha pilna hi cih tua e. In ah a Greek in ah scandalon kici in ah, suangpi zong kici in ah. In a hiang in ah English commentary khenkhat le scholars khenkhat in hong gen ciangun ah, hih tengah stumbling block a cih pen, tu in ah lampi kibawl ding, bang a le, alkatrai cih pen, Kawl, khanglamten bang ci na le zawh thawn. Tua black topping pen maw, mawtaw lampi hoih taka kibawl ding ciang a. Tua. A kataya pen maw? He, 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 he. Tua a kibawl ma a pen suang hum khawng, suang a lian simsim kisungin, tua tungah suang hum kisungin a, suang neuneu maw. Tua ciang tua tungah i sehnel dan pen kisungin, tua ciang tua pen tractor ci ni na, hoih taka a gawi sik ciang a, a khauh mahmah ciang tua Alcantara black top pen kisung ahi ve. Ina, kei tan 10 ka sim lai, hong zep mawkmawk leng, sangkhak sung, kha khat sung, i lampi bawl a kilawh kha e. Tua tei huan ciang sa mahmah, la namse mahmah maw. A tua lo a la tui lo ei ciang a, a tui ciang a sung nop sem ei ciang a. Tua dan ina, ka kong gen nop tua hong suak ina. In ka gen nopna tua a lampi bawl dan kithei ka cih nopna hi maw. Suang lian deuhdeuh a foundation ding dan kisung, tua tungah suang neute kisung ina. Hih tengah a gen nop pen uh, tua suang neuneute bang na hi, stumbling block maw. Tuate tungah mawtaw ahih kei leh cycle, ahih kei leh 125 dante hi zong a maw, pei nih nei limlim i hawl ciang pen, tua suang neuneute lakah i hawl ciang i tuk theih nading tam lua e maw. Telsiamna hong lawn vatvat thei ve, i speed bang a hat pian leh. Tua pen lauhuai ve a ding a. Tua mah bangin a Topa Jesu in a hih tengah Peter in a a gen thute pen ama a dingin a Pasian gelsa omte pen a picin loh nadingin a, a tuk theih nading, a lampial theih nadingin a tua bang hong suak ahih manin, Jesu in a Satan aw, maw, Satan aw cih ciangin a Peter ngaihsutna na hi masa lo, dawimangpa ngaihsutna hong om hi cih hong pulak hi. Ina, i nuntakna i theih ding pen Jesu tawh a kinai mahmah Peter nangawn i pen dawimangpa in a tua zah na convince zo, ahih kei leh na luah zo ci pak ni. Ahih leh ei mihingte pen Jesu nungzui kici hang dawimangpan bangzah takin hong neh zo ding hiam cih i kiphawk kul, i khanlawh kul. Tua ahih manin a Jesu mah pen i belh tinten ding hong kisam kha ding hi cih pulak hang. Ina a banah ni Jesu thu genkholh thute pen tua ciang i ci ding a, a nungzuihna lamah, Jesu nungzuihna paisuk ding hi a. Jesu nungzuihna pen gen tam kei leng Khristian hih manin a, i neu tung pan Khristian a tamzaw kihi ahih manin a tampi i zaksa zong om ding. Ahi zongin a tuni a i text in hong gen Jesu nungzuihna i cih bang hiam cih tawm en suk ni maw. In 24na i simsuk leh, tua ciangin Jesu in nungzuite kiangah, mi khatpeuh ka nungzui a suah nop leh ama deihna bangin gamta nawn loin a singlamteh kisuanin hong zui ding hi, ci hi. Hih tengah a kammal zat mi khatpeuh a cih pen very close to John 3:16 maw. Whosoever believe in maw, him shall not perish a cih pen, whosoever, mi khatpeuh, a kua kua hi ta leh a cih pen. Hih tengah Jesu nungzuihna pen Jews te a bek hi nawn lo in a, a kiteltuamte a bek hi lo in a, ahih kei leh Gentile te a ding bek zong na ci tuan lo. Mi khempeuh amah umte a ding maw. Tua mi khat peuhpeuh, tua bang mi khat peuhpeuh a om leh, ama nungzui nuam a om leh, a theih masak ding uh thu nungzuihna pen khatna ah, step number khatna pen bang hiam i cih leh, Lai Siangtho sim zong na hi pah lo. Thungetna zong na hi pah lo. Gospel pai zong na hi pah lo hi vaw, Jesu nungzuihna pen maw. Khatna, ama deihna nial ding maw. Ama deihna bang a gamta lo ding. Self denial, I can deny himself. Lai Siangtho i sim theih nading, thu i nget theih nadingin zong i ut pen hi masa lo i ciang a, tua zong self denial hong kipan ka cih nopna hi ve. I telsiam maw? Spiritual formation a dingin a bel Lai Siangtho simna, thungetna, daily bread, nisim i an pen, kha an pen i nek ding mah hi. Ahi zong a Jesu nungzuihna taktak i cih pen, tua tan zong a pha lo mi tampi Khristian kiom ahih manin a, tua tan i phak theih nadinga pen bang hiam i cih leh, ei deihna, ei utna, ei ultungna, ei deih banga phengtatna maw, ei nopsakna cianga omna pen Jesu nungzuihna na hi lo. Tua banga nisim kha an i nek theih nading, Lai Siangtho i sim theih nading, thu i nget theih nadinga a kisam masa pen bang hiam i cih leh, tua ei deihna khempeuh pen nial phot a, Topan hih pen ka sep ding deih hi, Topan Lai Siangtho ka sim ding deih hi, Topan thu ka nget ding, amah tawh kihona hun ka zat ding maw. Fellowship with him pen deih hi. Tua leh tua pen kei deihna hi kei zong zui ning ci a, ei deihna nialna pen step nambat khatna hong suak ding hi maw. Ina a spiritual formation lam lianpi tak a khoih sawm lo hi mana tua ciangah hong ngan ing ina. Nihna ah a singlamteh kisuanin hong zui ding hi ci maw. A singlamteh i cih pen Jesu ina a nungzuite ina Jesu singlamteh a puak zawh loh ding uh thei ve. The King Cross ci-in ina kumpipa singlamteh pen bawlsiatna maw, tua zong mizawng mi gentheite, mi phalo teng, mi banglo teng bawlsiatna hi kei leh simmawh bawlna kona hi lo ina, a pil tata, a siam tata, ulian tatate bawlsiatna ahi ve Jesu singlamteh pen. Tua ciang bek a na khawl lo ina sihna dongah maw, sihna dongah. Tuate nih ma a ka gen bang hi pen Jesu singlamteh masa pen bang hiam cih leh Pa thu a zuihna, Pa thu a mangna, following God's will maw, Pa thu mangna, Pa deihna, Pa lungtunna bang a nuntak pen ahi ve. Tuate hi ina Jesu singlamteh pen tuate ahi ve. Ahih leh ei i singlamteh bang hi ding hiam cih dotna lianpi khat hong om hi. Tua dotna a dotna bel hong pia lo ding ka hi a, a hang ina kei singlamteh le no singlamteh kibang lo ding maw. I nuntakna i tuah thute zong kibang lo ding. A kibang kiukiu na om kha mah inteh. Ahi zong ina a kibang lo tampi om ding hi maw. Tua ahih manin tu zingsang a kong dot nop pen na singlamteh bang hiam? Tua na singlamteh pen taisan hi lo ina Pasian in tua mah, Jesu in tua mah a pua ding deih hi. Kei ngaihsutna, ka ngaihsut ciang ina, as a Christian, tapidaw i hihna, i singlamteh masa pen, i singlamteh khat pen, i singlamteh tampi laka khat a lian penpen bang ding hiam ka cih ka ngaihsut ciang ina, ei deihna nial zawhna, Pasian deihna zuihna maw. Tua ciang ina thu um mi hihna ah Christian ka hi cih i kilangsak khe ngam hiam maw? Tuate nih hong gen ning, a dang tampi om inteh. Ina i singlamteh pen tua hong hi pah ding hi. Thadahna khawng maw, ei nopsak bang khatpeuh kikhawm ding bang kizawn le ut loin a kikhop hun sung mah ei nopsakna khatpeuh ah maw, ei lunglutna khatpeuh, ai ke party bawlna maw, ai ke bawlung sui etna maw, ai le concert na maw cih bang hong om thei. Tua pen i singlamteh khatna, ei deihna pen nialna hong hi maw. Tua ina i singlamteh ahi hi cih i gen nuam hi. In nambat thumna, Khristian nuntakna ka ngaihsutsut ciangah hih Lai Siangtho in hong phawksak thu pen bang hiam cih leh, Khristian tampite pen khat veivei amau deihna nial tampi om ei. Amau singlamteh pua tampi om ei. Ahi zongin tua khit ciangin a poi mahmah khat pen Jesu na zui vet lo zong tampi om zel ei ve. Kei no bang na ci muh duam ah, hih Lai Siangtho mun ka sim ciangah tua kei nuntakna mahmah zong phawksak e maw. Ka cia mi bek ka gen nai kei a, ken zong kei deihna sangin ah, kei nuntakna phattuamna ka ngahna ding sangin ah Pasian nasepna ahih leh maw, ci-in ah pawlpi sungah ahi zongin ah mapanna kinei mah ei. Ei deihna kinial in ah Pasian deihna nasep hoih tua hi maw. Ahi zongin ah i singlamteh, i haksatna mite kiang zong ki-share lo, Pasian kiang bek kitun in ah i pulak zong tampi om ei. Ahi zongin ah tua i pulaknate, tua i sepnate pen khen ah Jesu i zui hiam cih khat maw. Jesu mai-ah i tai kha zel hiam? I tai khak le bel Jesu in haksatna tawh, ei, na omna munah, na omna mun ngei-ah ka nungzui na hihna mah hong om in ci-in ah hong thuhilhna hun zong om kha ding hi maw. Tua i dotna lianpi, leitung, tulai leitung pen nopsakna a hoih nono tampi, thupha i ci diam ah thuhoih zong om ei. Ahi zongah thuhoih khempeuh pen ei a dingin thupha na hi khol lo kha thei maw. Gennopna a simple pen a hong gen leng, mobile phone bang. Mobile phone kinei tek ahi ve. Kei a bel Android hi lai in ah, Apple a hoih mahmah, Apple a sen sang mahmah, Apple 15 Pro a nei khong, 16 khong a nei zong om kha tam mah ni. Tuate pen na hoih mahmah hi maw. Ahi zongah tuate pen Jesu sangin ah i zuih zaw ka hi hiam? Instagram khawngah tawlkhat lai kei ah ci pak ni. hong om pen followers ngah ding khong ki competitive tam mahmah maw. Ina ken mi ka va follow ding ciang nuam ka sak lohna khat om pong e. A mi zuih sangin ah a Jesu mah kizui leh cih khat khong om mawkmawk e maw. Ka gen nopna i theih loh kalin ah Pasian thupha hong piakte pen a Jesu hong piapa Jesu i zuih sangin ah tuate i zui kha zaw hiam maw? Tuate pen zuih tam zaw i nei hiam? Tuate hun tam zaw i zang kha hiam maw? Jesu nung a zuite in ah Jesu tawh hun a tam zaw na zang khawm. Amah a Jesu tawh kinai in zong na om pah uh hi maw? Tua ahih manin ah i thuphate sangin ah a Jesu mah pen tawh hun tam zang zaw in ah amah pen zui in ah amah tawh kinai in om leng cih. Tua follow Jesus cih pen maw, Jesu in ah kei hong zui ding uh hi a cih pen tua kammal in hong phawksak thak uh hi. Tua ciang cinin ah 25, 26, 27, 28 in ah hih tengah Jesu in ka nung hong zui dingte hih bang hi cih step thum a piak khit ciangin ah tua bangin hih leu pen a manphatna mate, a lawkna, a profit ci ni ei, a in return pen hong pulak suk ei, 25na le 26na sim suk ni. Hih a leitung nuntakna a hun nuamte in a nuntakna bulpi nangawn tawh suplawh dinga, keima hangin hih a leitung nuntakna a suplawhte in a nuntakna bulpi uh hu zo ding hi. A tomin ang gen ning, i hun pai dandan in ah. Hih tengah hih leitung nuntakna i cih pen physical being pen maw? I tan theih tampi om a, Jesu min hangin ah. Ahi a tuate tan nuam lo i om ciangin ah Jesu tawh kigamlatna hong piang a, Jesu panin ah kimangthang maw? In ah tua hi mah i nuntakna bulpi a cih pen tua hangin ah kitanlawh kik zaw kha thei hi. I nuntakna bulpi pen kua hiam? Pasian ahi ve. Pasian pen, He is the source of life. I nuntakna bulpi maw? En hih leitungah i nuntakna sungah i tan nop loh, eima deihna, ei lungtunna, Pasian deihna hi lo, tuate i zuihna, tuate tawh i nuntakna i zatzat sungin ah i nuntakna bulpi taktak pen, i kha nuntakna bulpi taktak pen i tanlawh khak ding pen Jesu in deih lo maw? Tua hileh hiah leitung nuntakna ci thei mahmah, hausa mahmah, ahih kei leh nuamsa mahmah in ah nuntakna zang kisa mahmah maw? Enjoy life to the fullest ci zi ni in ah. Bang in ah i kingaihsut kingkeng laitakin ah, Lamka lamah Zopau nalh mahmah pen kingkeng, Pau Pu Lim ko zong om khai. Kingkeng, tua bangah i om kingkeng laitakin ah hih lamah a manpha zaw i nuntakna bulpi pen Pasian pen i tankhak ding pen maw, Jesu in manpha lo hi. Tua sangin ah tu lai-ah takah i nuntakna, i leitung nuntakna, i nuntakna sungah i hun ahi zongin ah i seng, i tante, tuate tan zaw in ah Pasian i nuntakna bulpi pen len in ah tan kei le hang, tua pen manpha zaw thamtham hi cih hong genna hi. In ah hih tengah nuntakna hong gen ciangun a Greek word le a English a i zon toh ciangin a tangpi in ah a gen nop zawk pen uh kha nuntakna i ve gen pen maw? Leitung nuntakna ciang bek hi lo in ah kha nuntakna. Leitung a nopsa Pasian phawk lo i om a, nuntakna sungah success i kisak mahmah, lawhcing i kisak mahmah laitakin i kha nuntakna lam pen ah lawhsam mahmah leng den ciangin ah i nuntakna bulpi Pasian pen kitan lo mahmah lai ding ahih manin tua pen manpha lo hi. Tua ahih manin ah leitung na tan theithei tan unla, Pasian tawh na kizop nading awlmawh unla, tua khit ciang, tua hileh Pasian pen tan lo ding na hi uh. Tua pen manpha zaw thamtham hi cih hong genna hi. In ah 26 ah, mi khatpeuh in hih leitung khempeuh a ngah hangin maw, a nuntakna bulpi suplawh leh bang phattuamna om ahi hiam? A nuntakna bang tawh kilehkik thei nawn ding ahi hiam ci maw? Business lam tawh gen, tawm ung na khat, a gentehna, ahih kei leh a hilhcianna i ci nam khat gen leng. Sumbawlna a pan ding peuhpeuh in pen a capital khat i tanlawh phot kul ahi ve. Mate, capital i tanlawh, van zuak ding bek hi lo zong, ei sum tawh van i va lak a, i seng phot kul in ah. Tua ciangah, Tua i van lak pen zuak kik in ah, tamzaw zuak kik in ah, tua a met hong om thei pan ahi ve maw. Tua dan mah Pasian tawh i kizopna, Pasian i ngah nading, i nuntakna bulpi i tan loh nadingin ahih leh i nuntakna lam pen i seng masak kul hi maw, cih hong pulak hi. Zo dekdek hang in ah, na tu tantan lai un la. Lina, khenpi lina a tawpna zong hi ta in ah, 27 le 28 ah, a Pa minthanna vang le a vantung mite tawh mihing tapa hong pai kik ding a, mi khempeuh amau gamtatna ciat tawh a kizui-in a thuk ding hi. Hih lai-ah a om mi pawlkhatte a sih ma-in mihing tapa kumpi in hong pai ding ahih lamtak phawk khial kei un, a ci hi. I Tedim Lai Siangtho pen khat veivei i sim ciangin ah, a English tawh bang i sim kop leh bang a le, a English a a kigente pen i Tedim Lai Siangtho in ah hong hilh cian zawsop ci ni. A word to word pen hong zang khol lo maw. In ah hong hilh cian zawsop in ah, hih i sim leh pen Pasian pen a thawhkik ni le hong pai kik ding hun, a thawhkikna cianga zong khol, hong pai kik ding hun, hong pai kik cianga mite bawlsiatna tua khempeuh tungah, dawimangpa ukna tungah gualzawhna hong tawh, hong tho kik, hong pai kik ding ahihna. Tua takah amah bek hi lo in ah bang tawh hong pai ding, a minthanna, with his glory maw, Pasian piak Jesu a minthanna pen tawh hong pai ding a, tua bek hi lo, vantung mite tawh mihing tapa bangin, Jesu Khrist mahmah lim le mel pua mah in hong pai kik lai ding maw. Tua pen vantung mite tawh hong pai khawm ta ding ci-in ah. In, tua ciangin ah a nasep ding, a promise hong hi ta ve, hih tengah a kamciamna maw, hih teng hong tun khit ciangin ah Jesu in a nasep ding khat om lai, tua a promise, a kamciamna hi in ah. Tua pen ah ama hong pai kik ding, hong pai kik zia ding gen a, tua ciangin ah hong pai kik ciangin ah mi khempeuh pen amau gamtatna bangin ah thu hong khen ding ahihna maw. A reward maw, thuk kik a cih ciangin ah amah tawh a kizom a, amah tawh a nungta khawm a, ama deihna khempeuh a nusia a Jesu Khrist nung a na zuite pen, he will reward maw. Kham lukhu tawh zong hi kha inteh. Ahi zonga tua dan ahi lote pen a reward pen, a thuk kikna pen hong tuam mahmah kha ding hi maw. It will not be the same. It will be different. Jesu nungzui le a nungzui lote, Jesu in a thuk kikna pen hong kibang het lo ding hi cih kimu thei hi. In, tua bang hun ciangin ah hih lai-a a om a cih pen mipi lakah thu gen ta. Peter in ah Jesu a bul lamah samkhia hi ve maw. A iangah hong pai kik ta un ah, mipi lakah, a nungzuite lak le mipi lakah om kik ta uh hi tengah. In ah tua tengah hih lai-a a om mi pawlkhatte in a sih ma un ah mihing tapa hong pai kik ding hi ci maw. In rapture laktohna hun i cih pen Topa minthanga hong pai kik hun ding i cih pen leitung bei khit ciang hi lo in ah, hih tenga a omte zong a om lai mah maw. In ah a nuntak lai mah, mi khenkhatte si khin ding, mi khenkhatte nungta lai ding. Thu um mite zong a si khin zong na om ding, a nungta lai zong na om. Tua bang hun in ah hong pai ding hi ci-in ah, in kumpi in hong pai ding ahih lamtak phawk un, phawk khial kei un maw ci-in ah a nungzuite kiangah hih pen, this is my promise, kong kamciam ahi, hong pai kik takpi ding hi. Ka sih hangin ka tho kik ding a, note la dingin ah hong pai takpi ding hi. Tua ahih manin ah ka nungzui, kei tawh na omkhop nuam a ka nungzui taktak na hih uh leh ka nungzui dingte pen amau le amau kinialin singlamteh pua-in kei hong zui ding uh hi. Dawimangpa zui hi lo maw. In ah, Jesu in ah a nungzuite kiangah hih banga a genkholhna pen, tua a genkholhna masiah pen ci pak ni, a huha, a nopsakna lam vive hi ve. Nungzuite in haksatna na tuak khol lo maw. Ahi zongin ah Jesu nungzui taktak i cihna pen a nopna ciang bek, a entertainment na ciang bek, i mit hong taisak ding, ahih kei leh i lung hong taisak ding, i lungsim, i ngaihsutna hong taisak ding, ciang bek hi lo in ah haksatna hong om ding hi. Na singlamteh puakna uh ah, ka nungzui na hihna uh ah, mite pampaihna, mite dona maw, mite nelsiahna, mite langpanna, you can guess on. Tua khempeuh pen ka nungzuite tuah ding mah hi. Ken zong tua teng mah na tuak ing. Ahi zong tua khempeuh a thuak zo a ka nung hong zui suakte pen a thukkikna tawh hong pai kik ding hi, ci-in ah a promise na hi ci i gen nuam a. Topa in ah i gen khelh a om leh mawhmaina hong pia inla, i gen khak sun, tu zingsang in ah, i gen khak sun a thute tungtawn in ah Topa Jesu genkholh thute mah lungngai in ah, a nungzui i hih nadingah Topa Jesu in ah hong kut thute, hong kalh thute pen Khristian hihna ah a follow up zo ding maw, a len kip zo dingin ah Topa in i vekin ah thupha hong pia tek ta hen. Lungdam ei, tua zah ci ni. Ei, lungdam lua ei, Sia Kap Thang, tha ngah mahmah ing ei. Tuni Jesu nungzuihna diakin ah ei i kinial, ei le i kinial a Jesu nung i zuihna pen a thak a Pasian in ah a kammal tungtawn a hong hopih mahmah in ah, a ngai kha khempeuh zong Pasian in hong hopih ding. Sia Kap tungtawn a cih lamen hang in ah, tun i thangahnate genna hun hisak ni inla, mate, i thangahna i neih leh thangahnate gen ni inla, dot beh nop a om a leh zong tua hun teng a hong suak pah hi vet ni maw. Kituh ngeingai vo. Hello, kei kong pan zual aw. Okay. Nuam mahmah ei, Sia Kap, i nungzuihna tawh kisai. A zawh ciangin a singlamteh puakna cihte pawl maw. I nuam mahmah. I dena Jesu thusinna Christology khat ah i telkhelh ding a deihhuai lo khat i Jesu in a mailam thu hong piang ding pen a genkholhna ah amah pen that ding ci uh maw. Tua pen i Johan Gospel i sim ciangin ah amah mah in zong, kuamah in ka nuntakna hong laksak lo hi, keimah in keimah utna mah in, I lay down my life maw. A zawh ciangin ah keimah mah in zong ka nuntakna la kik thei ka hi i cih pen, tua khen ciangin Jesu pen a bukim a Pasian ahihna, tua a bukim a mihing i hihna pen i khenkhak ding a khen ciangin lauhuai dekdek hi. Ka cihna hang bel, tua thuneite Sanhedrin in that i cih ciangah Pasian pen Sanhedrin te thunuai a hong om maw cih pen, tua dotna hong pai thei maw. Ahi hangin ah, Jesu pen a bukim a Pasian hi in ah, a bukim a mihing hi in ah, tua hangin amah pen in he choose this cih pen emphasize ding pen, nang zong hong gen kha mah cia, huai pen a thak a i ki remind ding a deihsak man a kong gen thak hi. Lungdam mahmah ei. Manpha sa ing in ah, tuni Sia Kap hong makaihna ei pau tawh, Mang pau tawh, a Greek pau tawh in ah kicing mahmah sa ing. Tua ciangin ah, tua amah i hong genna tua mah ni, tungah tua Peter pen a mai tua nungkal a i sinna pen ah pen Jesu Topa ahihna khawng le sangpi a na na koih ci ni maw, lapsanna na na pia in ahi zongin ah amau i telsiam loh dan khat a thu hong pai ciang a pen amau mahmah tua a kumpi tokhom khat a hong tu nuam ci dan deuh khat a hong gen pen, tua pen i manpha sa ing in ah, i nuntakna zong tua dan kihi thei nuam zanzan maw. In ah khatvei ciang a la To Jesu pen a sangpi a koih in, ahi zong a la a khatvei ciang a la en a Jesu pen va uk nuam phial, va sai nuam phial ci dan deuh khat a, i tua khat pen kipai thei in, tua bang hun ciang pen a Jesu in zong bel hong dawm tuam lo ding na ni, Satan awm ah ci suk pah geugau lel in maw. In tua khat pen i hong highlight dan zak nop sa mahmah ing cih tua i tua khat i thangahna maw, in ah Kawlpau bang siam le bang pen Kawlpau tawh, Greek tawh, English tawh ci dan hong hi kei ding ahih ciangah mailam ah Kawlpau a sin nop le zong kei kiangah hong pai la maw. Ok, lungdam ei, U Sem i gen tawh kibang ding a, yang gen teitei sawm ing in ah, kibang phial zong in ah. Nungkal a hih bang hi leh vangam tawhtang nangawn pen Peter tungah Jesu in a ap zezen kim lai pen. A hiang a Jesu in, aman Jesu na tai, tai ci sen, nong cih ciang ken ka simsim mah hi vo. Peter na tai zawsop hi in ah. Tua bang hong om zanzan in ah ngaihsut buai mahmah in ah. Ciang a Jesu in ah ka nungah om in Satan a cih geu pen khauh bel khauh peuhmah le kilawm in ah. A thu in Jesu a kin a makhelh, Jesu sanga thukhual zaw, itna nei zaw khawng i kisak dekdek hun zong om kha zanzan thei dan hi tuak in ah mihingte pen. Lai Siangtho zah vala itna neih theih loh zong na na hi dan hi in ah. Jesu in ah ka nungah om in cih ziau hun om kha lo dia ka ngaihsut ciangin ah maw, tua ngaihsun kha ing in ah. Ciang a tawpna tang penpen dong nuam ing ei maw. Tang tawpna penpen hi pen Mihing Tapa kumpi in hong pai ding ahi, hi lai-a a om mi pawlkhatte a sih ma-in ci tektek ahih cianga, tu huna omte la si khin ngel ding in ah, hih pen bang a gennopna hiam, second coming a hiam, ci khat maw, tua khat hong dong nuam ing ei, lungdam. Tua lam na study to kei ing in ah, honest tak in ah, siangtak in gen to mai leng. Ka ci ciang tua kan val pen maw. In ah, lawmte a dawng ut i om ia, Sente Thawnpite zong, Mangkumte zong maw. Tua laitak a context lian a bel Jesu in tua a genpihte hi in ah. Tua leitung lam pan ngaihsun leng tun zong a hi thei mah bel hi. A hi thei mah ka cih ciang a, tua laitakte pen tu tan nungta lo ding cih theihsa hi pah maw. En tua khat bel om mai. Tua kan pen na sut to kha lo ka ve siam mun. En kong et tem maw. It's a good question. Yeah, yeah. I Matthew 16 a lian 28 a, tua muanpi nong simkhia pen, this generation, tu hun a te a cih pen maw. I commentators khenkhat in a gen pen uh hih pen Daniel a lian 7 hong bucingna, tua pen i Jesu in ah khuavel tawpna genna hi lo in ah, Jerusalem hong suksiat ding uh 70 AD a Jerusalem temple pen susia uh ahih manin ah tua a siatna ding pen a genna hi ci in ah, generation i cih pen zong tua Jesu immediate audience te maw, amah sunga mah a na hingte pen. Tua pen a genna hi a, a na ci pawl om in a khente na amau i hun na nunga bang hong piang ding hiam cih view a neihte uh, tehkhinna ding a dispensationalist na hih leh na reading khat hong tuam ding a, amill na hih leh tua zong na reading hong tuam ding a, premill na hih leh tua mun ah rapture khawng mu ding nang cih pen. Tua pen in ah hun na nunga na view pen in ah hih passage na simzia hong kai mahmah ding cihna hi. Ahi hangin ah consensus om pen bel Jesu in ah khuavel tawpna ding gen hi lo in ah Jerusalem temple na siatna ding gen. Ya, Sia Paulin Mangilet pen ang simsim ning aw. Themkhat kiam dang hiam aw ci khat a. Mantak kong ci in ah, hih lai-a a dingte kim khat, mihing tapa ama kumpi gam sung hong tun a muh matengun sihna thuak kha lo ding uh hi ci. Ama kumpi gam hong tun a muh matengun ci, kumpi gam a cih pen. In thu sa. Ya, tua pen sa te vele a, koi mun a disagreement om a cih maw muan. Kumpi gam i cih pen, bang genna a cih pen a. Tua pen hi, that's where the disagreement is. Kam tam lai vet ning lam maw. Jesu in, tiphumpa Johan in zong, ama i thugen pen Pasian kumpi gam hong nai ta hi, kisik kik un ci in ah. Ciang, a lian 10 ah zong, ci in maw, Matthai a lian 10 ah zong, a nungzuite 12te, nih nih ta khenna a sawlna ah zong pen kisik kik a dei kumpi gam nai ta ci leng, ci leng kumpi gam i cih pen bang ahi tam nai ta ci ei cianga tung nai lo. A yang Jesu la om khin ta. A yang a la kumpi gam tung nai lo ei cianga, a kumpi gam i cih pen Jesu i sihna le thawhkikna ahi tam. Ci, ngaihsutna khat ngom pak ei. Hi, tua pen Lai Siangtho siamte gen zia in amau phrase khat zang un ah, already and not yet ci uh. Jesu hong pai ciangin ah Pasian kumpi gam pen leitung ah hong tung ta. Ahi hangin ah a kim zaw sem a, a butcing zaw sem a, mailam a hong tung nading zong lamet ding om lai veve. Hong tung ta already, mailam a hong piang ding zong om lai, not yet zong om lai maw. Tua tegel pen amau lenkhawm uh hi. A hang bel leitung i et ciangin ah tua Myanmar context a bang en pah leh, na government te un ah tu taka thuneihna nei veve. Jesu pen in thuneihna vaihawm nai lo maw leitung pen. Ahi hangin ah khatvei tua government te na vai hong hawm nawn lo ding, Jesu mahmah in vai hong hawm ding hi cih mailam ah zong et, banga et ding hope kinei lai. Ahi hangin Jesu sihna pat a gualzo a hong thawh a patin zong a kingdom pen leitung a om ta cih zong, banga tua kingdom of God pen Jesu a kimu thei maw. So already and not yet a et thei ding hi. Ei, lungdam ei, kei tuate tawh kizom ahi lo, kei thangahna maw, lungdam hang ei, Sia Mang Khum tung lungdam. In Sia Kap Thang tung lungdam mahmah in a kiginnate kician mahmah, telnop mahmah cih maw, tua lungdam nang gen masa nuam ing ei. In tha ka ngah le ka tel thak le bangcia kong gen kik nop khat ah, gen kik nop ka cih teh, thangahna gen kikna maw, le tel thakna. Verse 24 ah, tua Topa Jesu in ah kei mi khatpeuh in ah ka nung hong zui nuam peuhpeuh, mi khatpeuh cih tua step thum khawng tawh nong genna, khatna tua keimah i ci le sa deihna nial ding, takte singlamteh pua ding, takte kei hong zui ding ci. Khat veivei i nuntakna ci le sa deihna zong kinial, takte singlamteh zong kipua ci phot ni. Ai a step thumna pen ki miss kha thei zel, ki fail thei zel tua mun na maw. Jesu Khrist kizui kha lo zel in a masa nih tegel kihih napi in, a yang a thumna pen ki fail thei, ki miss thei cia tua. Tua teng a bukim taka verse 24 na maw, nong gen ciatnate zong thangah mahmah le dena, Sia Sem ei zong hiah, U Muanpi ei zong ong gennate zong tawh ka thangahna kizawi tawntung in tuate gen nawn kei ni na tua. Verse 24 pen a thaka tawh nong genna pen maw, thangah mahmah ing cih lungdam ei, Sia Kap Thang. Lungdam ei, tua lak ka gen liana, ka gen liana pen ka gen khak lo khat pen, ei deihna nial in ah, singlamteh pua Khristian min pua napi in ah, dawimangpa deih lam teng kisemsem kha thei zel maw. Tua man dawimangpa nungzui kisuak kha thei. Tua hanga hih tengah a thumna pen, ei deihna nial napi in, ei deihna zong nial, singlamteh zong pua. Tua tan i tung vet leh Jesu mah zong zui ni, Jesu deih bangin a gamta, Jesu lunggulhna bang pen zuihna, amah tawh kithuah ngenna pen maw. Tua pen i tawm om thei cih kong pulakna ei, lungdam ei. Ya, Sia Kap, kei zong thangah mahmah ing a maw. Tua na gen lian, na kikupna uh ka deih mahmah pen dena nang Jesu nungzuite pen Jesu tawh hun a tamzat pente hi na cih pen thangah huaisa mahmah ing maw. I nuntakna ah, bangcia Jesu tawh i sepna khempeuh ah amah tawh hun i spend time na pen kei zong ka ngaihsun mahmah khat hi na. Hi i sepna, ei i omna ciat khempeuh kibuai ciat e. A yanga koi dana i buaipipi mah nasep, i buaipi mah ha, like, intentionally a Pasian tawh, Jesu tawh koi dana kizop thei ding cih pen, tu sung teng ngaihsun ei cianga, it's so perfect maw. Ina tua hi cianga, na gen ka thangah mahmah pen, singlamteh puakna a khatna pen, ei le ei kinialna ci mate. Ei le ei kinialna cina, tua ciang khat veivei ka ngaihsut tak cianga, ei le ei kinial pen, i ci le sa khauh lua i cianga, baih masa vet lo. Mate, baih masa vetvet lo. A yang ina, ngaihsut leuleu cianga, Pasian ina, Jesu na, vantung a pai ma Kha Siangtho nong huh dinga kong sen hi ci. Tua ciang Kha Siangtho nong huh le pen, ei le ei kinial nading pen baih. Tua ciang Kha Siangtho nong huh ei cianga, tua tungtawna bangci dia, bang ia, tua tungtawna bangci reward kingah ding. Tua khat ka lungsim sung om ina, a tawptawpna cianga bang ia, ei le ei hanciamna hi lo, Kha Siangtho tungtawna reward zong kingah veve ding hi lai ci. A dana na gen teng tua kizom ei cianga, thangah mahmah ing ei, lungdam ei le. Cian mahmah ei, na gen teng zong kicing mahmah ina. A dang om lai hiam? Okay, kan hian hi lang. Tuni tampi tak thangah ina, tua lakah, tua zong, tuma zong, gen gen kin. Lamdang ka sak pen, bangci a ka zang ngei hang. a thak kei mah, a thak kei thei kha bel Jesu tawh kithuahna ci bel a mikim in gen sam in a, a yang tuni siapa in gen ciang a Jesu tawh, Jesu nungzuite pen Jesu tawh kithuah dingte, mi tampi a zang ngiatte a ci ciang a bangci dia mi tampi tak in bangci dia a genna thu pen ka ngaihsut kik ciang a pen Lai Siangtho zia tawh a kibat lohna pen kei bang mu thak maw. A hangin pen Jesu tawh kithuah, Jesu tawh kithuah nopsak, a nopsak ngiatte pen Jesu nungzuite ahihna pen kei bang tuni siapa in genna tungtawn a phawk thak in a, tua ciang Jesu nungzuina ah bangci dia ei sanga made khatvei ciang siapa in dia a gen mah bang, Pasian sangsak zel, Jesu sangsak zel, niamsak zel kha thei in a nuntakna sua khatvei ciang tua pen bel bangci dia kimangngilh kha thei zel thu khat ahihna pen zong phawk in. Hangin khatvei ciang a ei personal i nuntakna sungah a Jesu sanga pen eimah kiliansak kha zel in a, a yang a eimah i sep zawh loh tak ciang a a Jesu pen kisam phat zel ci dan nuntakna pen kitam mahmah in a, kei a kipan zong ka kingaihsut kik ciang. Tua in a, a thupi mahmah pen Jesu liansak zel, sangsak zel nuntakna hi lo a, Jesu pen liansak den ding nuntakna ahihna pen tuni siapa i hong gen thu tampi lakah tua thu nih hong gen hong ngei, lungdam ei le. Lungdam ei, kician mahmah ei. In a, tawpna khupna lam pai ni in la, Sia Kap Thang in a behlap nop om leng behlap hen la, tua khit ciang thungetna mate, a khupna hong lungdam kohna hong neihsak suak leh. Behlap nuam, behlap nuam kei in a, i tua ciang in a. Den a Sia Muanpi hong dot pen, den ciang record off khit ciang uh le kikum to lai ni na maw. Tutung a study ding a bang a commentary khong ei zong a ka na kithawi na tua lam pen, tua a mite khenkhat nung cih pen kuaman gen kha lo i cia tua lam zong na focus kha lo maw. In a, tua dotna hoih khat hi. Ei zong a, tua ciang ci ni na. Peter pen, tawmna ka gen nop pen ahi. Peter pen, tua i thusinna mah, Topa Jesu in na tawisang ci ni. Den a Sia Muanpi na cih mah, vangam tawhtang nangawn maw, a na piak ahih mah bang a. Mihing hihna ah promotion, ai ke, kaisangna, nungzui dangte lak panin leng Peter pen a sang zaw bang e maw. Ang a, tuate in a, tavuan hi in a, tuate pen i let zawkna hi tuan lo hi. In tua pen responsibility hi zaw maw. In a level hi zaw lo in a, a responsibility hi zaw in a. Tua bang dinmun a i om ciang, i dawimangpa mah hong kitaklah pen ding. I nuntakna zong Jesu i zuihna zong Topa Jesu in a, i hong pahtawi nop ciangin a, hong lapsang ding ciangin a, dawimangpa mah in a hong khenuam thei ahih manin a, tua kikal ah Christian hihna, discernment of the Holy Spirit, Kha Siangtho lamlahna mah zong kisam hi hang. Tua kawmkawm in a, Lai Siangtho in a, gul bangin pil un la, vakhu bangin nunnem un na cih mah bangin a, tua tengah Christian pil kiukiau ding maw, kha pil kiukiau thei leng, tua tengah Jesu mah bangin a hong tuksak ding, Pasian deihna bang a i nuntak hong tuksak thei dingte pen kimu thei ding a, tuate pen kinial thei ding hi maw. Tuate tungah command kipia thei ding hi. Khawl in, nang hong kitaklah kei in, dawimangpa aw, kici ngam ding hi ci maw. Tua hong gen nuam e, lungdam e, thungetna nei ni aw le. Halleluiah, nungta kote biak le ka belh Topa Pasian, Topa, tuni in a leitung ka tenna uh sia mahmah ta in, galgim nam in, siatna tuamtuam in a buak laitakin a ko na ta teng liliai Topa, ka hoih man uh, ka phat man uh hi zong hilh kei. Ahi zong nong itna, nong hehpihna hang tawh Topa Pasian, tuni hun pha hong musak in, na thute hong kikum khawmsak thei na hih manin na tungah lungdam thu hong ko uh hi. Tua bek tham loin tulai internet zangin, line tuamtuam zangin a ki connect ka hi uh a, tuate ah zong buaina haksatnate om het loin nangman nong zawhpih a, na tungah lungdam thu hong ko uh hi. Topa, tu zingsang na thu kong pulak khiatte uh, nangma deihna bang ka gen khak sun uh mal khat mal nih a om leh Topa Pasian, a zah za khat a zah tampi in nangman na tate a dingin, nang hong zuite a dingin thupha hong hisak inla, ka gen khial uh kam nai nung om leh tuate khempeuh ah nangman mawhmaina hong pia in ci-in kong thum uh hi. Zan hun ahi zongin ah, khenkhat a sun hun ahi zongin ka zatna ding uh, ka nuntakna hong paito lai dingte ah nangma minthanna ding leh Topa Pasian nangma a ding a nungta a, a citak a muanhuai, faithful servant, faithful disciple of yours ka hih theihna ding uh nangman mimal khat tek thupha hong pia in hong ompih in ci deih in, hong it hangtan ka Topa Jesu min kong thum hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Amen.